Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Kumenyana Sikunathebe kuchipani cha DPP. Membalawa okwana asanu ndi atatu 8. Chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Komanso ndi membala akomiti yaikulu yachipanichi yotchedwa National Governing Council NGC akutsutsana ndi mayina omwe atulutsidwa ndi mlembi woyang'anira ntchito muchipanichi kuti ndi adindo atsopano. Membalawa akuti pamene anthuwa amasankhidwa iwo sanadziwitsidwe ngakhale kuwuzidwa kuti pali ndondomeko imene ikutsatidwa kuti anthu ena asankhidwe m'maudindo atsopanowa. Kusiyana maganizoku kunapangitsa kuti komiti yaikuluyi kuchipaniku ikozenso mkumano womwe unachitikira kumangochi lachitatu womwe cholinga chake ndi kuyesera kuthetsa kusemphana m'maganizoku komanso kukambirana za lipoti lomwe latuluka lokamba za mmene agwirira ntchito ja mchingerezi imachedwa kuti functional review report mu chaka changothachi. Membala asanu ndi atatu womwe sanawuzidwe za chiganizo chomwe mlembi woyang'anira kagwiridwe ka ntchito uja amachedwa kuti administrative secretary muchipanichi a Francis Mphepo ndi monga mlembi wamkulu wa chipanichi a Grazede Jeffrey, a Bright Msaka womwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakummawa, akondwane na nkhumwa womwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakummwera, Azelia Chakale yemwe ndi mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chapakati ndi Agudo Gondwe womwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakumpoto. Ena momwe sanawuzidwewa ndi Ajape Mhango womwe ndi msungichuma mchipanichi, a Dayton Musa womwe ndi mkulu woyang'anira achinyamata komanso a Cecilia Chazama womwe ndi mkulu woyang'anira azimayi mu chipani cha DPP. Pa 20 January mchaka cha 2023 a Francis Mphepo analembera makalata anthu ena kuti asankhidwa m'maudindo ndi komiti yayikulu ya chipanichi ya National Governing Council, koma anthu asanu ndi atatuwa anatsutsa zimenezi muchikalata chimodzi chomwe analembera a Francis Mphepo. Muchikalata chimodzi chomwe analembera a Francis Mphepo, anthuwa anakumbutsa mlembiyo kunena kuti asayiwale kuti komiti yayikulu yomwe iwowa ndi mamembala ofunikira sinakumane ndi kukasankha anthu amene awasankha kwa okhawa. Iwowa mukalatayi anatinso palibe aliyense muchipanichi angasankhe payekha anthuwa kupatula kuti komiti ikumane ndi kusankha anthuwa pamodzi. Kalatayo inapitiriranso kuwuza Amphepo kuti ngatidi alemba kalata zowadziwitsa anthu enawa kuti asankhidwa m'maudindo atsopanowa popanda chilolezo chochoka ku National Governing Council akuyenera kuzibwenza pompopompo ndi kulengeza kuti analakwitsa popeza akugwira ntchito yomwe si yawo ndipo alibe mphamvu zoterezi. Anthuwa anapereka malire kwa Amphepo kunena kuti likamafika lolemba akhala atayitanitsa makalatawo, komatu pofika lachiwiri pa 24 January mu chaka cha 2023 a Grazede Jeffrey anayankhula kuti Amphepo sanachite zomwe anapemphedwa ndipo iwowa aona kuti achita chani. Koma Agudo Gondwe womwe ndi mmodzi mwa anthu okhuzidwawa anakwiya ndi izi ndipo anayankhula kuti kukokana ndi kumenyana komwe kuli mu chipani cha DPP ndi kodandaulitsa ndipo kotopesa kotero anali ndi chikhulupiriro kunena kuti mkumano omwe umenereka uchitika pa 25 January mu chaka cha 2023 upindula pokonza zolakwika zomwe zakhala zilipo kwa nthawi yayitali. Iwo anatinso koma chaka chatha komiti yayikuluyi inakumana pomwe inagwirizana ndi kusankha anthu ena m'maudindo osiyanasiyana, koma vuto ndilakuti pa nthawiyo chipanichi chinachita gawikana kwambiri oposera panopa. Agondwe anapitirira kunena kuti atopa ndipo ndi chikhulupiriro chawo kuti aliyense wokhuzidwa akapezeka ku mkumanowo ndi cholinga chakuti mwina akonze zolakwika ngati banja limodzi. China chomwe anadandaula kwambiri ndi chakuti akuwaona kuti ndi anthu opanda dongosolo ndipo m'malo molimbana ndi mavuto aboma la mgwirizano wa tonse iwowa akungokangana basi. Nawo a Grazede Jeffrey anasimikiza kunena kuti ayitanidwa kuti akakhale nawo pa mkumanowo ndipo Amphepo sanayitanisebe makalata aja monga momwe iwowa amafunira. Naye mneneri wa chipanichi a Shadrack Namalomba anati sangayankhulepo kanthu zomwe Amphepo anachita ndipo kumangochiku
akukambirana za ripoti lomwe latuluka lokhuza mmene agwirira ntchito yawo mu chaka changothachi. A Crispin Mphande womwe ndi katswiri pa nkhani za ndale ndipo ndi mphunzitsi wa sukulu ya ukachenjedwe ya Mzuzu University anati mkumanowo wabwera mu nthawi yabwino ndipo akuluakulu a chipani cha DPP akuyenera kugwiritsa bwino ntchito kuti mwina kusiyana kwawo komwe kukhala kulipo kwa nthawi yayitali kutheretu. Iwowa anatinso chipani cha DPP chakhala chikutaya mphamvu zake kumangokangana m'malo mogwira ntchito yosusa boma poona zolakwika kuti zikonzedwe. Iwowa anachenjeza anthuwa kuti akakumana ndi kupezeka kuti sanagwirizane kanthu kutuluka magulu angapo omwe azipanga zawo ndipo zapangitsa kuti chipanichi chipitilirebe kukhala chofuwoka pogwira ntchito zake. Kusiyana maganizo, kukakana chinkulirano ndi kukangana mu chipani cha DPP kunayamba mu chaka cha 2020 pamene mlembi wamkulu wa chipanichi Aggrezed Jeffrey anayankhula kwa atolankhani kuti mtsogoleri wa chipanichi apita muthalika apanga kwawo kumbali kulamulira dziko lino ndipo akula kotero akuyenera kulola munthu wina wa mphamvu zake atsogolere chipanichi. Izizi zinapangisa kuti kubuke magulu awiri omwe limodzi linali mbali ya akondwani na nkhumwa ndipo linalo linali mbali ya apita muthalika.